Oh, slogan nita khorsa. Oi, slogan juga. Oi, slogan. Bubagrani ideology no hamjak phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano hamjak phaino lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubun party ni phainai Tipra Mothano hamjak rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano hamjak rok kubun party ni yakarwi phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland dati manthung. Dati manthung, dati manthung. Greater Tipraland dati manthung. Dati manthung, dati manthung. Hambai. Antorgoto kalaijak Garo Bazar hati o Moddo Goniamari ADC village ni chini takhukrok, bukhukrok dirghodin borok khlai tonglaimani. Bubagrani thansani mari, Bubagrani o thansa principle no hamjagwi, ideology no hamjagwi borok tini Bubagrani Tipra Motha o phai join khai phikha. Omo 17 nong Gola, 17 nong Pekorjola Jonmoninagar constituency ADC ni khe. Abar Bidhan Sabha hwnkhe 12 nong Takarjola Assembly constituency bo. Oroni bororok belai khatung laijak, tini oro Tipra Motha o phainani bagwi dirghodin simi borok onek sal longwi borok bongni bwkhao dundrok lai tongmani jorabo chwng rwi maya, tini bongno jora rwi mankha, tai borok tini oro Tipra Motha o phainani bagwi chaitok lai akhulwi dol thumlaiwi dol khalaiwi phai mankha, borokno belai belai khe hambai maro. Chini message obono tongnai, chwng kwtal kwcham hinya, twma nwng jese mothani phano phaithwng, chini aro Bubagrani thani chwng thansa motha o chwng abo hai kuno divisive politics chwng khaya. Abo hai khakmung politics khaya, chwng jotono soman khe nuknai, borokno message rwnai, jotono thansa khlaiwi kwtal kwcham jotono mililai ma tonglainai, obo wngkha Bubagrani message. O jagao chini nini kwtal nwng kwcham hwnlaiwi chini o thansa motha o twi dului chabwi akoi kaham khe message no teibo phuarnani bagwi chwng ang bishes khlai o Takarjolani ekjon area ni leader hisabe ang kobongna muchungo. Tabuk phano kwbangma bororok tabuk phano phaimaya, bibinno political chokranto o kwlai tabuk phano kwlai tongnai rokno ang kobongna muchungo. Phaidi chwng piring poro wnglai tonglaiwi lab kwrwi, abo dophani bagwi hamkraiya, dophani bagwi kunu benefit profit no lamaya. Thansa motha o khailai thansa khlaiwi chini naharmung Greater Tipraland ni Bubagrani imangno chwng puron khaina thang hwnkhe, a imangno fulfill khaina thang hwnkhe, a imangno mukthang khaina thang hwnkhe, chwng jotonini sohojogita, jotonini cooperation, jotonini samung khumung, jotonini chubalaimung abo bebak nango. O message no ang sara Tripura gwnangwi tini no joining program bisingtwi obo hai khe ekta message sogwi nang thung hinwi ang koi hambai. Hambai. Tini chwng Pekwajola Janmejoy Nagar je ADC village hai khe Garo Bazar, Madhya Gonyamara o chwng sai mankha. Chwng tini oro sapung romwi kwbangma meeting khaimani pore, jora kolokma romwi chwng meeting khaimani pore, chwng oro mankha je agi kubun party khlai tabuk hai khe bisingo supi sari jeta nukjak yangwi, nukjak rwk yangwi tongnai rok. Borok tabuk Bubagrani ideology hai khe Bubagrani je samungno hamjak sogwi borok tai kiriliya. Borok tabuk open khe samung khainani bagwi chwng oro 215 family ni 625 voter chwng tabuk oro jora mankha. Aboni bagwi ang obo hai kheno thanai je biribiti program rogo chwng omo hai kheno kok samani tongo. Jara je kha bising bisingo hamjak twtwi phairikya, hai khe nukjak rikya wng tongnai rok, borokno bo ang haino kobogo. Chwng tini jemon biribiti mama hai o amchaio chwng tabuk sai mankha free, oro tai kubun kubun party khainai rok tei tongliya, jottono Tipra Motha Bubagrani logi phaibaikha. Abo wngwi masa mangnwi, abo jemon mairumo maichlam tongma hai, kaisa kwnwi tongwi mano, abono rutukna nangnai. Obo hai khe je nukjaknairok totally tei kwrwikha. Aboni bagwi chwng o jagao o ADC village no chwng tabuk Tipra Mothani ADC village hinwi chwng ghosona khai mano. Aboni bagwi belai khe hambai rwo o amchaini bororok chwng bai baksa kha phirogwi boni kha kuphur bai chini Bubagrani ideology je chini Greater Tripura Land abono support khlaiwi chwng oro phai manjakha. Chini oro chwng khoroktham MDC tongo, chini borom gwnang Uma Shankar, borom gwnang Sodagar Koloi, tai chini oro da, chini borom gwnang Da Khatung, hai khe Manob, Biswajit Koloi, Suraj, o bai khe chwng jotto leader no oro chaplaimani, chwng bebak no chwng thansa, thansa ni mari chwng tini oro phunugwi rwkha, belai khe kha kaham ba kha tongthokma hai tongkha, obo hai khe area o chwng srai sir khe manwi. Aboni bagwi tini ni o media channel ni bisingtwi norokno ang, nokni bisingtwi koinwi chwng sara Tripura rajyo o no chwng tabuk ekmatro chini Tiprasa rok chini mwthangjaknani lama hwnkhe chwng thansa jephru wngnai, aphuru chini Greater Tipraland swnam mannai, aboni bagwi chwng thansa nango hwnwi jotto borokno baki judi obo hai khe piring pore wngwi tongnai, huijak tongnai tong hwnkhe norok open to phaiwi Bubagrani naimano supung di hwnwi kobogwi aswkno jotono hambai khulumbaikha. Je phainai rok le bo bodol ni wngwi tini Tipra Mothani bana rom phaikha? Oro to ang saching bo sakha ble, chwng o jagao agi BJP, hai khe Tipra Motha, sorry, IPFT, hai khe CPM, o hai rok tuk taki khlai tongma nukjak rwya wng tongnai rok. Kha kuphur bai borok aphuru bo hamjagwi tongo. Phiya ba ani doubt tongo borok chwngno aphuru bo vote rwkhwna. Hai phano open khe nukjak rwya kirima bai. Tabuk khe borok ekdom clear open chwng bai baksa khlai phainani bagwi borok chaitokma bagwi borokno hambai mano. Bwskang salo le obo hai dol kotor khe teibo bana romani digi rok le uansukmung hai khe naharmung rok ta tong? Yes, chwng ang tini no kaisa kok salaio chini Khumulwng area o. Khumulwng area o jara je main khai Khumulwng o je lead khai tongnai rok, jotto borok rok, borok bo phainani bagwi chwng bai kok salaijak. Chwng borokno chwng mass cover naharnai chwng se jora rwi maya wngwi tongo. Borok jottono pai phainai chwng Khumulwng omo hai kheno kotor khe program khainai, obo hai bo chini chaitokjak tongo.